Nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhia tus na yom. Zoo siab hnub no kuv Tub Veej kuj tau rov qab los ntsib peb txhua leej txhia tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv Tub Veej kuj thov foom koob hmoov rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua txhia tus na yom. Thov kom nej txhua leej txhia tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lawm yav tom ntej. Nyob rau lub sij hawm no ces kuj yog uas tsaus ntuj na cov phooj ywg na. Nyob rau kuv lub xov tooj los kuj thaij pom tsis zoo lawm thiab na yom. Ces nej sawv daws los pom tsis txhob xav li cas thiab. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv Tub Veej kuj yog mus de tau ib lub, tej zaum nyob rau txhua txhua lub teb chaws tej zaum nej yuav muab hu tias nkawj tej ntawd los yog kuv los kuv yeej hu tias thaum nws tseem nyob rau hauv lub plhaub ces yuav muab hu tias taub nkawj los yog hu taub siav no na yom. Taub nkawj, taub siav, taub daiv, taub ntseeb tej ntawd na yom. Peb muab hu tim lub npe nws txawv me me li ntawd xwb, puab hu taub tab sis nws hu taub nkawj, taub daiv, taub ntseeb, taub siav tej ntawd na. Ces kuv Tub Veej kuj mus de tau ib lub taub siav loj tshaj plaws no cov phooj ywg na yom. Ces nyob rau ntawm no na yom, ces kuv Tub Veej kuj yuav muab thaij rau peb sawv daws tau saib thiab. Ces vam thiab cia siab tias nej leej twg los pom kuv lawm thov pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Ntawm no na cov phooj ywg na, kuv Tub Veej kuj yog de tau lub taub siav na no na, nej saib na siav na yom. Siav ces tus niam laus ces zoo li no na yom. Tus niam laus zoo li no ces muab hu tias siav no na yom. Nej saib uas nws lub taub hau ces kuj muaj plaub li no thiab daj daj. Tus no ces nws tseem yog uas mos mos, nws tseem nyuam qhuav daug los na yom. Ces kuj saib ntxim li uas nws kuj tuaj tuaj plaub rau ntawm lub taub hau no kawg nkaus, tab sis mas yog tias cov laus laus lawm ces nws kuj zoo li tej tus no tseem tsawv na yom, txawv zog na yom. Nej saib na, cov ntawm no ces cov kuv Tub Veej muab tswj pov tseg na, muab tshem tawm pov tseg na yom. Nws tsis muaj me nyuam ces muab tshem tawm yog peb nas nkaus, peb nas nkaus tsis muaj me nyuam na cov phooj ywg na. Vim tias nyob rau lub sij hawm no ces nws kuj yog uas txog lub yim cuaj hli nyob no na yom, txog lub cuaj hli nyob nyob lawm ces nws yuav tau muab cov ntawm no tshem tawm mus lawm, nws yuav tsis ua me nyuam rau ntawm cov me me quav, cov qhov raj me me quav no na yom. Ces nws yuav ua dua ib co uas tshiab tshiab rau saum no, cov uas kom qhov raj loj loj, nws yuav tsim cov mus nyob rau uas lwm xyoo na yom. Kuj yog zoo nkauj tshaj plaws na cov phooj ywg thiab na. Nyob rau sab no ces nws kuj yog uas nyob rau tus cav ntoo, lub ntsis ntoo na yom, ces nws nyob rau ib tus ceg ces uas nws kuj loj tuaj ces nws kuj npuab tus ntsis ntoo lawm thiab. Ces uas kuj yog muaj ib nas na yom, ob nas no ces peb nas, plaub nas, tsib nas, rau nas, xya nas, nas yim ces nas no, nas no ces nas thib yim na cov phooj ywg na. Tab sis mas nas yim no ces kuv kuj ua qhov nyob rau ntawm no pawv lawm ces kuv kuj muab rho pais noj lawm na yom. Ces nyob rau ntawm no ces kuj yog nyob rau ntawm tus cav ntoo na yom, ces kuj tsis tshua zoo nkauj, nws kuj tsis kheej zoo nkauj na yom. Tus ntawm no ces nws tab tom kwv ib tug me nyuam, cov me nyuam uas puas lawm ces nws muab kwv mus pov tseg na yom. Kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab na cov phooj ywg na. Xws li tias yog tias tej thaum tsis paub ces kuj xav tias tsis tshua muaj pes tsawg thiab. Lub taub siav ntawm no ces hais ncaj na cov phooj ywg, nws muaj 10 kiv nkaus na yom. Kuv Tub Veej ces tam sim no nyob rau hauv kuv Tub Veej tsev ces kuj tsis muaj kiv lawm, tab sis puas tab ces kuv Tub Veej kuj nqa los txog ntawm lawv cov uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces peb hu tias lawv cov kuav muag khoom tej ntawd na yom, ces kuv kuj muab tso rau ntawm lawv rab kiv ces kuj muaj 10 kiv nkaus na yom, 10 lus nkaus na. Kuj yog muab hais tias lub no ces nws kuj muaj me nyuam tsis tshua zoo rau tshooj ntawm no lawm na yom. Xws li tias ib txhia phooj ywg ces tej zaum nej tsis paub ces nej saib no ces nej tias cas tsis muaj me nyuam hlo li na yom. Tej zaum kuj yog tias nws tsis tshua muaj thiab tab sis mas kuj tias muaj kawg kiag thiab no cov phooj ywg na. Tso tseg, tso tseg, tso tseg, tso tseg. Nej saib na yom, yus saib li no ces thiaj paub hais tias muaj me nyuam thiab tsis muaj na cov phooj ywg na. Muaj me nyuam na yom. Yog yus tsis paub saib ces tej zaum tias tsis muaj thiab. Muaj me nyuam no na yom. Muaj me nyuam tshaj plaws na cov phooj ywg na. Yog tias yus tsis paub saib ces yus ntsia li no xwb ces yus xav tias ua cas es nws tsuas yog tias plhaub li plhaub xwb na yom, tab sis nws tsis yog plhaub na yom. Nws kuj muaj me ntsis me nyuam nyob rau sab hauv thiab vim tias yog cov ntawm no ces yog ib yam tias nws nyuam qhuav ua na yom, nyuam qhuav ua tshiab tshiab ces cov me nyuam tsis tau loj thiab uas yog tias txog txij cov me nyuam ntawm no loj tuaj es loj tuaj luaj ib yam cov no na yom, loj tuaj luaj ib yam cov saum no lawm ces twb rov qab muaj ib co zoo li ib yam cov ntawm no nyob rau puag tom no lawm na yom. Kuj yog loj kawg nkaus thiab na cov phooj ywg na, zoo nkauj thiab na yom. Nyob rau hauv no ces nws tab tom rov qab nteg qe xwb na yom. Cov niam laus ces kuj yog uas tuag coob tshaj plaws thiab na cov phooj ywg na. Ntawm no ces kuj yog kuv muab cov tshuaj xij coj los xij rau ces nws kuj tuag coob kawg nkaus rau ntawm no thiab. Tej thaum muaj ib txhia phooj ywg ces kuj xav tias cov tshuaj ntawm no ces muab xij no rau ces noj tsis tau na yom. Tab sis noj tau na cov phooj ywg na. Yus xij cov tshuaj ntawm no xwb ces nws tsis ua li cas na, nws tsuas, yog tias cov uas tsiaj uas tsis muaj pob txha noj na yom, ces kuj yog muaj teeb meem rau thiab. Yog yus ua tib neeg lawm noj tsis ua li cas na yom. Tsis yog tias kuv tub Veej es ua rau lwm tus noj es kuv tub Veej thiaj li ua li ntawd na yom. Kuv tub Veej noj kiag ntag los kuv tub Veej yeej tsis ntshai na, tsis ua li cas na yom. Cov ntawm no ces ib pliag no ces muab nws mam mam khaws ces muab tsaug ces coj los mus kib noj ces qab tshaj plaws na cov phooj ywg na. Nyob rau tam sim no ces kuj muab ua zoo li no tas thiab xwb, tej zaum ib txhia kuj xav tias muab ua vuab tsuab tag npaum no es ib chim tseem yuav noj thiab. Lub ntawm no ces muaj 10 kiv nkaus ces thaum kuv tub Veej mus muab rau saum ntoo no ces kuj yog muab nyuaj tshaj plaws na yom. Hnyav kawg kiag, tub Veej ces mus yuav luag tshua tau kev na, hnav cev khaub ncaws uas muab nkawj no thiab mas ua rau yus sab li sab na cov phooj ywg na. Yog leej twg los pom kuv tub Veej ces thov pab txhawb nqa thiab na yom.